Қырым татар халқыны дегілді Русеве бұтын дүнияда кеттур халқларыны бірлештірген белі инсан. Оны тур дүниясындан ғайры бұтын әлем білейді, вешімді де қатырлай. Бұл Қырым татар газетасының бұрын жіне шырдесі, бұйық маарифчы, мутефекер ве джематер бабы Исмаил Бейгаспринский. Бүгін біз оның типографиясының тарихы іле таныш олачақмыз. Исмаил Гаспринскийның фаалиеті парлақ ве фаал еді. Бірінжіден о шер идаресінің ішлеріні тертіпке қойды. Яны шер башы мөйсесілер үчін яны тертіп ұйдырды, ве низам бозуында жазалар күрсетті. Шер мемуриеті фаалиетінен берабірлікте Исмаил Гаспринский маарифчілік ве нешриятнен фаал ішекілде ұғраша. 1880 сенесі о ічкі ішлер назірі Маковға файдалы әгілінде бірінде Қырым татар газетасыны чықармақ үчін мұрадят әті. Ләкін бұй елнің сонында мұрадят әрет әтілгені белі ола. Изін алмазданы вел Исмаил Гаспринскийнің да бір қач кере Қырым татар тілінде күнделі газетаны басмақ үчін әрекетлері муафақиетсіз олды. Башындан нешерді типографик тезияны алмақ үчін Таврия генерал-губернаторы генерал-лейтенант Александр Кавелинден изін сұрай. Өз реджасыны Исмаил бей канцелярия мақсулатлары, даветнаме билетлері, фият кяғытлары ве башқа шейлеріні нешер әтмек істегені аңлатты. Изін алған сон Гаспринский ассортиментіні чоқлаштырмақ істейі векенеде губернаторға мұрадят әті. 1879 сенесі ноябрь 1 күні еланылған риджа Исмаил бей басмаханының ақиқи сайыбы олғанын тасдықлай. Вемын айында 1882 сенесі январь 9 күні Гаспринский да бір кере Таврия губернаторы Всеволжскеге Қырым татар тілінде газетаны чықармақ үчін риджаны еллай. Ишның нәтижесінде ай, кунеш, мектеп, тәрбие ве башқа маариф фаалиетінен бағлы олған жиынтықлар сериясы чықмақ керек әді. Сонында алыжы яда абунеджі 50-ге қадар нешірні 3 рублеге, бір санына есе 8 капыкке сатын ала біле. Бұ материалларыны нешір әтмек үчін Исмаил Гаспринский қиын ве девамлы елны кешмек керек әді. Нәтижеде ұзын тешкірулерден соң Гаспринский басмаханыны ачмақ ве өз нешеріні басмақ үчін ақыны алам. Белі Гаспринский шынас Виктор Ганкевичнің фікіріне көре Қырым татар милли матбуатының пейда олмасында ве инкишафында 1882 сенесі, август 5 күні мұйым бір күндір. Тамам шу күні цензура комитеті Исмаил Гаспринскийге кяхыт чықармаға изын бере. Она переводчик Терджиман адына берелер. Ән башында Терджиман бұйык басма ханеде нешір олынмады. Бірінжіден Исмаил Гаспринский Алисов тезиясына рухсет алам. Ветамам газета популяр олған вақытта Хадзимлер штаты топланған сон, мақсус басма хане үчін бина құрылған. Бұ бина шымдығы күнлерімізді Исмаил Гаспринскийнің мемориал музейедір. Газета 35 йыл девамында нешір олынды. Исмаил Гаспринский де 30-35 йыл девамында оқуджыларыны өз әдеби әсерлерінен таныштыра, ве оларнен маариф фікірлері еле байлашайды.